Hallo, co fussi cun luvrar? Oh. Ah, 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 clar. Hallo ensemen. Uras pel Minisguard ha naturalmein buc per quests duels cun ovs da Pastgas. A sche nus stessen ella Tailanda, giavischass jeu perfin a vus in bien niev onn. Jeu sai, nus vein schon da ditg festivau la midada da Jon, mo ella Tailanda vegn festivau mintga avrel al daniev tradiziunal al Songkran. Buc mo ils cristians festiveschan quei di, els elefants. Els vegnan colurai a van a spass atras las veis cun butschins cun en aua a sprezzan entuorn quella. L'aua duei lavar naven tut il discletg per entscheiver bein agl onn niev. A tier nus en Svizra eisi Pastgas. A quei munta è che negin sto ir a scola als firai sco per exempel venderdi sogn ni gliendisdis Pastgas. Ad intgins da vus han lu suenter era grad vacanzas. Ma schon un flot. Mo saveis vus insomma daco ch'i dat vacanzas? Vacanzas ein grad aschi ina part dalla scola sco per exempel els pensums da casa. Quei onn ha mintga scolar el cantun Grischun 74 gis vacanzas. Vitier vegnan aunc tut nov vischnaunca sedisch gis da firai sco Nadal, Tschuncheismas ni eba Pastgas. Quels gis da firai ein schon dapi tschiens onns ina buna raschun da buc stuir a scola ni per ils creschi da buca luvrar. Quels gis eran cheu per ir en baselgia. Ils biars firai ein numnadamein religius e fetg impurtonts per la baselgia cristiana. E da lezzas uras vevan ils scolars pliras jamnas vacanzas, ma buc per gudir temps liber, al contrari. Duront quellas jamnas stuevan els ir a luvrar. Las biaras famiglias vevan in agen puresser e cun in agen puresser datti adina ina massa da far. Per exempel eri da far fein la stad ni da racoltar truffels igl atun. Ed aschia survegnevan las famiglias agid da lur affons che stuevan persuenter buc a scola. Mo dapi lu ei ina massa semidau. Biaras famiglias vivan ozendi buc pli da lur agen puresser ed han in job nua che ils affons han buc propi segidar, per exempel en in biro. Ed aschia ein las vacanzas dils affons oz cheu per recreaziun, per ruassar dal stregn temps da scola e per far viadis cun la famiglia. Las jamnas da vacanzas ein en mintga cantun repartidas in tec auter. Ina raschun per quei ei che mintga cantun astga decider sez, cu che lur scolars duein far vacanzas e tgei firai ch'els vegnan libers. La stad, per exempel, variescha l'entschatta dallas vacanzas per pliras jamnas. Entochen che las scolas grischunas entscheivan pel pli lur vacanzas entschatta fenadur, entscheivan ils Tessinès lur vacanzas da stad schon pliras jamnas avon, miez zercladur. Quei ha in grond avantatg, aschia va buc mintgin el medem temps en vacanzas. Sche mintga scola vess el medem mument vacanzas, massen è tut las famiglias el medem mument sin viadi ed ei vess aunc dapli autos ellas vias. Ei dat denton in gi egl onn, nua che mintgin survegn liber tuttina en tgei cantun ch'el viva. Igl emprem d'uost, il gi da natalezi dalla Svizra. Quel sulet gi liber che vegn buc reglaus dals cantuns, mobein dalla Confederaziun, pia dall'entira Svizra. Ad oz il duel che dat schon da discutar dapi dis. Ah, buc duel cun ovs da Pastgas, mobein il giug da ballapei denter Denis Tavanasa e Ton Rabius. Datten dus vischins in encunter l'auter in giug less naturalmein mintgin mussar tgi ch'el meglier. Quei nomnan ins derby. Mo als juniors da quellas equipas treneschan ensemen. Poi nuot cun derby? Ja, jetzt es lu forsa tuttina buc. Marcurdi saira temp pels juniors dal club da Trun Rabius e l'Uniun sportiva Danis da Vanasa pel training. Duos jadas l'eivna treneschan els insembel. E natüralmaing cha eir els s'allegran sül grond derby da la quarta liga apunta tanter Trun e Tavanasa. Per els quia üna gronda tradiziun. Ma perche insomma? Oh, quei per veder che las vischnauncas ein oz vischinas e lu eisi empau curios e lu nomni ei quei derby. In giug fetg also interessant, denteren datti era fouls ualti e lu sescognan e Tgei ei einfach spezial da veser sco duas ualti ulivas equipas dattan ina cun l'autra. Schi per es d'eira quai simplamaing adüna uschè. E quel derby cun quella gronda tensiun daja propa fingià lönch, nempe bod fingià daspö 70 ons. Es però dimena la squadra dels juniors fan quai oter, intant cha forsa els gronds fan dispitta, treneschan es insembel. All'entschatta eri in curiosa, aber suenter as fa ogni collegs e lu dat ei pli tard ensemen cun tei tochen che nus essan lu si pli vegls. Jeu hai mai dau auter, jeu hai adina dau cun quels da Tavanasa ed lu cul temps vezis els buc pli sco adversaris, mobein sco collegs plitost. Per es es quai tuot normal e scha quai resta eir uschè, schi lura chi sa, forsa nu dai ün di pü quel grond derby tanter els duos. Forsa chi'd es dafatta ün'jada ün unic club da Trun Rabius e da Nis Tavanasa. Ma quell'idea nu plascha lura a tuots. Oh, quei ei schon adina stau dus rivals e lu vegn, crei jeu buca che vegn inaga collegs. Gie, also also segir schon. Perveda che i vegn adina pli pli paucs che dattan e lu ston i far quei. Ils bod 20 uffants nu sun be ballapeists e sun tuots buns amis. Ma schi va lura per tgnair els polschs in lündersdi pel derby, lura guarda qua ora fingià ün pa oter. Tavanasa. E chi gudogna? Tavanasa. I sa sche bia schi bia, jeu sai buc propi. Trun. Perveda che quei ei l'equipa da casa, lu ston praktisch tener per l'esser. Oh, schon piuttosto per Tavanasa. E chi vegn a gudagnar? Jetzt sai jeu. Per chi chi vegn tgnü ils polschs es cler, ma alla fin dels quints decidan els gols chi chi gudogna. Es in mincha cas san fingià sco cha quai va. Anzi chi dad els ha segir raschun. Mo tgi che gudogna, saveis vus mirar en diesch dis. E quai è pacifica casa sin canapè. Perche nus mussein il giug live suentermezdi dallas 14.41 a quei sin rtr.ch, HBB TV ni Facebook. Mmm, in glatsch! Jetzt fuss uss è buina mala idea. A quel cheu ei buc mo in sco auters, quei ei in glatsch per nas fins. Od ina gelateria empau autra co quei che nus massen. Er co do que da cumprir glatsch, ma quel nun es fat pels possessurs, mabain pels tschems. Umens pudessan bain er mangier quel, ma la granda part cumpra il glatsch aposta per lur bestias. El vegn qua per far ün pa dal bain a meis chan e chat cha dar mincha di da quai da mangiar a meis chan nun es bun per el e quai fa sgüra bain ch'els san magliar ün jada ün pa alch oter. Fat es il glatsch our da jogurt speciel per tschems. Glatsch normal procuress ch'ils tschems surfgnissan mel il vainter. Il possessur vuleva fer qualchosa per cha na be els cliaints cun duos chammas sajan cuntaints, mabain eir quels cun quatter. Els at laschan bain aint in gelateria cul tschem, be a nu do ünguotta da maglier per el. Dimena füss que bain super d'avair prodots eir pels tschems. El ha do co sia creaziun nom, üna cumbinaziun dal pled spagnöl per glatsch, helado, ed il pled inglais per tschem, dog. Ed els as laschan propi gustir il glatsch. Els possessurs quintan cha'ls tschems giodan da savair rinfres-chir ün po. Els vivan in üna cited fich choda, Mexico City. Da Pastgas vegn cumprau a maiau ina massa ovs colurai. Ad enzatgi sto ei dar calur a tut quels. Quella interpresa cheu a Bogn Ragaz ha giu ina massa da far las davosas jamnas. Els prendan giu in tec lavur alla lieur da Pastgas e colureschan ovs. Ina massa ovs, varga 20 milliuns. A quei mo per questa fin d'jamna. Perquei che ils Svizzers cumpran mai aschi biars ovs da Pastgas sco duront Pastgas. Logic. Quella colur vesa buc mo ora bein, ella gida era ch'ins sa tener ils ovs in meins suenter Pastgas e, sche ni l'auter vegn forsa veghiu avunda ovs per in temps. So. So, quei ei stau dal Minisguard per oz. Jeu giavischel a vus oz bialas Pascas, ad ussa stoi jeu aunc finir enzatgei. Oha, ad uss? Ussa veis vus gudignà quella liaur cheu. Scrivi a nus tgi che gudogna al Péz Coop, Livio, jau ni forsa omisdus. A tgi che scriva sco emprem la dretga risposta sin minisguard.rtr.ch astga gleiti morder en quella liaur. Psst, in tip, clar tgi gudogna, ni? Toc la proxima ga, ciao ensemen.